Laga mi kuminsá na bisa ku no ta trabou di polis pa tackle adikto riba kaya ku no ta hasi nada. Pasobra un hende ku no ta. Menor di edat? Menor di edat tampoko. Si pasobra polis no sa si bo ta menor di edat ora nan zwak bo ta kana. Pasobra tin algun hende mi ta mira ta mustra hopi yòn, no nesesariamente nan ta menor di edat. Pero si ta asina ei ku e ta un esfuerso di nos tur den vèlt sosial di enseñansa, hustisia, pa nos yega na un maneho pasobra ku bo sa ku no tin un maneho. E maneho a wòrdu des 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 baratá ku ta existí antes pa atendé ku e adiktonan i prinsipalmente ku bo por a tene un adikto den un instituto kontra su boluntat. Pasobra esei hopi bia ta un instrumento adishonal ku bo mester si bo ke pone òrdu den e pais. Nan a desmantelá henter e sistema i mi a mira bai hopi plaka pa un fundashon, sinembargo esei ta un fundashon mi ta komprendé ku ta brinda sèrto servisio, ta brinda tambe servisio ambulantorio òf servisio vrijwillige opname. I e vrijwillige opname no tin problema si. Pa hende ku ke mes ke bai un tratamentu òf ora motivá bai buska un tratamentu nunka ta e problema di e komunidat. E problema di e komunidat ta esunnan ku juist no ke hasi nada i ku bo ta papia di dje. Nos tin bista riba e grupo ei i nos tin hopi dolé kabes ku nan. Loke nos ta pidi si komunidat ta pa ora bo ta haña last, ora bo tin bo tin problema ku un adikto semper duna un aangifte òf melding na polis. Basta riba esei si nos mira ku a bin sinku, seis Keho riba un hende, nos por bisa boso e persona aki ta formando un peliger pa openbare orde, pa seguridat, i tin modanan ku nos por atendé ku nan. Un di e opstákulonan mas grandi ku nos tin e momento aki ta ku no tin ningun fasilidat disponibel na e momento aki ku bo por kita e hendenan aki obligatoriamente kant for di kaminda. Bo por purba den e trayekto strafrechtelijk, e nan manera bo sa nos tin limitashon i djis ku e un adikto si e wòrdu sentensiá pa kometé un krimen lógikamente e ta beland den kia. Pero si e no ta, si e ta, si ta grave sufisiente, pero si e no ta algo grave, bo no ta logra na na atendé kuné di ningun forma. Nos a purba, nos a ya move nan, kita nan pa sierto área, pero e e solushon mes nos ta trahando. Mi kolega di Volksgezondheid ta trahando awor aki tambe na un yega na un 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 task force, kaminda ku konhuntamente nos ta bai hasi un análisis di di e situashon. Bo a haña e Konsepto esaki mi tin bista ta un deja vu paso mi ta kòrda 30 aña pasá nos a den mesun bo wak e tèks den mesun tèks 30 aña pasá bo ta bisa lugar di nos awor aki ta 30 aña mas leu den duna mihó servisio nos ta bèk na 30 aña pasá kaminda ku trobe no tin niun fasilidat pa brinda servisio.